kedua, ingin melakukan tindakan melakukan efektif yang mana bertujuan untuk melakukan sekret pada pasien. Saya Diayani, apabila ingin menyanyikannya, saya di sini bertugas dari jam 9 sampai jam 1 untuk merawat ibu dengan tindakan perawatan batuk efektif bertujuan untuk menguatkan sekret ibu. Apakah ibu bersedia? Saya akan mencontohkan latihan pernapasan. Pertama, tarik nafas, tahan selama 2 detik, lalu keluarkan dari mulut. Tarik nafas lagi, tahan, keluarkan dari mulut. Yang ketiga kalinya, setelah ibu tahan, lalu langsung ibu balikkannya. Tarik nafas, tahan. Sebelum melakukan tindakan batuk efektif, ibu minum air hangat dulu ya. Pertama, tarik nafas, tahan, keluarkan dari mulut. Tarik nafas, tahan, keluarkan dari mulut. Yang ketiga kalinya, tarik nafas, tahan, batukkan. Serahkan dulu ya Bu. Kita sudah selesai melakukan prosedur batuk efektif. Bagaimana perasaan ibu? Apakah sekret sudah bisa dikeluarkan atau belum? Sudah bisa dikeluarkan. Kalau ibu, jika ibu ingin mengeluarkan sekret seperti tadi, ibu bisa melakukan tindakan seperti yang saya ajarkan tadi. Jika ibu ingin melakukan tindakan seperti tadi, sudah tidak boleh, bisa panggil kita di ruang perawat ya Bu. Supaya kita berterima kasih. Baik Bu, berterima kasih ya.